Y cerddwyr, Ramblers Cymru. Jane Davidson wir Gweinidog dros i'r Amgylchedd, Cynaliadwyedd a'r tai. Llywodraeth Cynulliad Cymru. Nod Llywodraeth Cynulliad Cymru yw lleihau 300 bob blwyddyn ar allyriadau nwyon tŷ gwydyr o'r flwyddyn 2011 ymlaen yn y meisydd sydd wedi ei datganoli. Drwy'r newidiadau rydyn ni ei gwneud mwyn cyrraedd y targed ymestynol hwn, fe fyddwn ni hefyd yn sicrhau 40% yn llai o allyriadau erbyn y flwyddyn 2020 yn erbyn gwaelodlin 1990. Fe cytunodd Cynulliad Cenedlaethol Cymru ar y targed hwn y llynedd, a dyma un o ymrwymiadau cryfaf yn y byd i fynd i'r afael a'r newid yn y hinsawdd. Mae rhan fwyaf o bobl yn cydnabod bod angen cyfyngu ar y cynnydd cyfrifoldebau yn ymheredd i byd i 2°C mwyn osgoi newidiadau peryglus i'r hinsawdd. Os nad yn ni'n lwyddo i gadw'r cynnydd o dan 2°C, gallai newid yn y hinsawdd arwain i achlysuron o ddywydydd eithafol. Fe allai hynny achosi problemau difrifol ym mhob cwr o byd ac fe allai effeithio ar ein bywydau ni yn fan hyn. Felly mae wyddoniaeth yn dweud wrthyn ni bod angen i ni weithredu ar unwaith mwyn lleihau yn hallyddiadau.